Efendim herkese tekrardan merhaba. Bir dünya gündemiyle yine birlikteyiz. Vietnam'dan bahsedeceğiz. Vietnam ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki yakınlaşmadan bahsedeceğiz. Bundan bahsetmeden hemen önce müsaadenizle Vietnam nerede, dünyanın neresinde birkaç cümleyle bunu hatırlatalım. Vietnam Çin'in komşusu olan bir devlet. Yani Çin'in hemen güneyinde yer alıyor. Güney Çin Denizi boyunca uzanan çok uzun sahilleri var. Vietnam'ın komşular arasında Kamboçya var, Laos var. Laos, Kamboçya ve Çin. Bunlar kara komşuları. Güneyine baktığınız zaman, doğusuna baktığınız zaman, yani deniz komşularına baktığınız zaman hemen karşısında, doğusunda Filipinler var. Kuzeyde biraz daha uzak mesafede Tayvan, hemen Hong Kong, yani Çin'in yine önemli şehirlerinden bir tanesi Hong Kong. Güneye doğru indiğimizde ise güneyde Malezya, Singapur ve devamında da Endonezya var. Yani burası Güneydoğu Asya dediğimiz yer. Nüfus olarak çok kalabalık, üretimde de çok ön plana çıkan bir yerden bahsediyoruz. Vietnam'ın büyüklüğüne baktığınız zaman Türkiye'nin büyüklüğünün hemen hemen 1/3 gibi. 1/3'inden biraz fazla, bir parça fazla. Ama nüfus olarak baktığınız zaman Vietnam'ın nüfusu oldukça yüksek. 100 milyon gibi bir rakamdan bahsediyoruz. Oldukça kalabalık bir nüfusa sahip Vietnam. İşte bu kalabalık olması nedeniyle de son dönemde, son 10 yıldır, belki 20 yıldır Batı sermayesinin, uluslararası şirketlerin çok dikkatini çekti Vietnam. Tıpkı Çin'in 1980'li yıllarda yaptığı atılım gibi bir atılımı Vietnam'ın işte 2000'li yıllarda, 2010'lu yıllarda yaptığını görüyoruz. Muazzam bir dönüşüm söz konusu. Yani Vietnam güya komünist bir devlet ama kapitalizmin çok harika örneklerini veriyorlar. Komünizm konusunda hala ısrarcılar, sembollerini vesairelerini bayraklarında, ülkenin her yerinde taşımaya devam ediyorlar. Ama uluslararası yatırımlara ve ticarete ülkelerini açmış durumdalar ve büyümeye devam ediyorlar. Şu anda ülkenin gayri safi milli hasılası 450 milyar dolar civarında. Bu düşük bir rakam gibi görünebilir ama satın alma paritesiyle aldığınızda 1,5 trilyon dolar gibi bir rakama tekabül ediyor ki bu da Vietnam'da yaşamın ucuz olduğunu, ürünlerin ucuz olduğunu gösteriyor. Vietnamlar belli bir standartta yaşıyorlar ama onun ederi olan parayı ödemeden yaşıyorlar. Vietnam çok dikkat çekici bir yer. Son dönemde Nike zaten fabrikalarını oraya taşımıştı. Çin'de ve Vietnam'da üretiminin önemli bir kısmını tutuyor. Çünkü maliyetler ucuz ve çeşitli teşvikler var. Burada üretip bütün dünyaya buradan satışlarını yapıyordu. Nike gibi başka uluslararası firmalar da burayı tercih ediyor. Son dönemde Vietnam'ı bizler için de, dünya siyasetini inceleyenler için de önemli hale getiren bir diğer gelişme ise Çin ile Amerika Birleşik Devletleri arasında yaşanan sorunlar, sıkıntılar. Amerika Çin'in üzerini tabiri caizse çizdi ve dedi ki ben dedi kademe kademe Çin'den yaptığım ithalatı azaltacağım. Gerçekten de bunu azaltıyorlar. 2017 yılında Çin'den Amerika'nın yaptığı ithalat toplam ithalatın %22'si düzeyindeydi. Ama 2022 yılına geldiğimizde bu oran %17'ye düştü. Yani %22'den %17'ye düştü Çin'den Amerika'nın yaptığı ithalat. 5 puanlık bir düşüş söz konusu. 2023 verilerine baktığımızda Çin'in gerilemesi devam ediyor. Yani Çin Amerika'ya daha fazla ürün satamıyor. Amerika piyasası kademe kademe Çin'e kapanıyor. Peki Çin'den gelen ürünleri Amerika nereden alıyor? Çünkü Çin'den ucuz ürün geliyordu ve ne diyorlar ona? Yani fiyatına göre kaliteli ürün alıyordu Amerika Çin'den. Çin'in yerine Amerika'nın ilk etapta Meksika'ya ağırlık verdiğini görüyoruz. Meksika'nın Amerika ticaretindeki payında bir yükselme var. Tıpkı Meksika gibi Amerikan firmaları, Amerikan idaresi Vietnam'a da ağırlık vermeye başladı ve bir nevi Çin'in yerini Meksika ve Vietnam'ın ilk etapta almaya başladığını görüyoruz. Yine Hindistan'da bu konuda hazırlanan ülkelerden bir tanesi. Onlar da çok büyük Amerikan yatırımları almaya başladılar.
Açıkçası şu anda dünyada Amerika'nın, Avrupa'nın Çin'den çekiliyor olmasını bir fırsat olarak gören pek çok hükümet var. Yani Çin'den kaçan, Çin'e gitmeyen, yani eskiden olduğu gibi Çin'e akmayan sermayenin sadece küçük bir kısmını, yani Vietnam çekebilse müthiş bir kazanç elde edecek. Çünkü Çin devasa bir pazar. Oradan %1'ini bile siz çekebilseniz kendinize müthiş rakamlar, müthiş kazançlar elde edebilirsiniz. Şu anda görünen o ki Amerika Çin'in yerine kademe kademe Çin'den ayrılırken onun yerine Meksika'yı, Vietnam'ı ve Hindistan'ı koymuş gibi görünüyor. Bunun dışında geri kalan Güneydoğu Asya ülkelerinden bir kısmında da yatırımların kayacağı aşikar. Ama Vietnam'ın ve Hindistan'ın özellikle ön plana çıktığını görüyoruz. Hindistan gerçekten önemli, enteresan bir ülke. Çünkü biliyorsunuz Vietnam Savaşı'nda Amerikan uçakları ülkenin neredeyse bombalanmadık yerini bırakmadılar. Her yerini bombaladılar. Çok sayıda Vietnamlı hayatını bu savaşta kaybetti. Elbette Amerikalılar da kaybetti, Amerikan askerleri de kaybetti ama Vietnam'ın kaybı öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Zaten Vietnam sendromu diye Vietnam filmleri vesaire popüler kültürde de Vietnam Amerika'yı yenmenin, durdurmanın veya yenilmemenin sembolü olmuş bir ülke. Ama bugün geldiğimiz noktada Vietnam'ın Amerika ile bir ittifaka doğru böyle yol aldığını görüyoruz. Bu da enteresan. Yani uzun vadede savaşı Amerika mı kazanmış olacak? Bunu da bilemiyoruz işin açıkçası. 1995 yılında Vietnam'la Amerika ilişkileri yeniden normalleşmişti. O normalleşmeden sonra iki tarafta oldukça hızlı gidiyor görünüyor. En son Vietnam Amerika Birleşik Devletleri'ne kapsamlı stratejik ortaklık unvanını verdi. Yani Amerika'yı kapsamlı stratejik ortak olarak değerlendirdi. Bu da çok önemli bir ortaklık olarak Vietnamlılar tarafından ifade ediliyor. Yani herkese böyle bir unvan verilmezmiş. Ve önümüzdeki hafta Amerika Başkanı Biden Vietnam'ı ziyaret edecek. Bu G20 zirvesi, Hindistan'daki zirve nedeniyle bölgede Vietnam'ı da ziyaret edecek. Ve bu ziyarette Amerika ile Vietnam arasında ekonomik ve teknolojik bağların yükseltilmesi konuşulacak. Amerika Vietnam'a bazı yatırımların yolunu açacak, önünü açacak. Bir takım anlaşmaların da imzalanacağı ifade ediliyor. Amerika tarafına bakacak olur isek, yani onların yorumları genellikle şu yönde: Vietnam'ın Amerika'nın önemli bir partneri, ortağı olma yolunda ilerlediği şeklinde. Bu yakınlaşma tabii ki Çin'in çok tepkisini çekiyor. Hemen güneyinde Vietnam gibi çok önemli bir devletin Amerika bloğuna geçme ihtimali Çinlileri çileden çıkarıyor. Ama Çin de gerçekten stratejik bazı hatalar yapıyor. Daha önceki bir videomuzda ifade etmiştik. Yani Çin bir harita çıkarıyor ortaya. Yani Tayvan'dan Filipinler'e, Filipinler'den Malezya'ya, Hindistan'dan Vietnam'a kadar herkesi çıldırtıyor. Herkesin topraklarında hak iddia ediyor. Herkesin denizinde hak iddia ediyor. Yani kimin haklı kimin haksız olması ayrı bir mevzu ama böylesine hassas bir dönemden geçerken Çin'in komşularını bu kadar korkutması ne kadar doğru bilemiyorum. Tabii bu bizi ilgilendiren bir mevzu değil. Biz sadece analizimizi yapar geçeriz. Ama Çin korkutuyor. Yani biliyorsunuz Çin'in sembolü ejderha. Ejderha komşularını korkutuyor ve nüfusu ne kadar fazla olursa olsun, ister 100 milyon olsun, isterse 125 milyon olsun, komşuları Çin'den korkuyorlar. Çünkü Çin bir dev, 1 milyar 400 küsür milyon nüfusu olan, dünyanın en büyük, en güçlü ikinci ordusuna sahip, 300 milyar dolar gibi yıllık ordusuna, savunmasına harcama yapan bir devletten bahsediyoruz. Yani böyle bir devletten kim korkmaz? Elbette hepsi korkuyor. Vietnam da korkmaya başladı. Neden korkmaya başladı? Çünkü Vietnam'ın denizinde de Çin'in talepleri var. Bazı adaların kendisine ait olduğunu söylüyor. Vietnamlılar gidiyor orada deniz tabanında madencilik yapmaya çalışıyor. Petrol arıyor, gaz arıyor. Çin deniz güçleri geliyor.
oradaki Vietnam şirketlerini rahatsız ediyor. Burası sizin değil, burası bizim. Yani burada çalışamazsınız diye. Veya Vietnamlı balıkçılar açık denizlere çıkıyorlar, uluslararası sulara çıkıyorlar. Orada avlanmak için, balıkçılık yapmak için hemen sahil güvenliği geliyor Çin'in. Sahil güvenliği geliyor ve diyor ki burada balık tutamazsın. Bazen sert de davranıyor balıkçılara karşı ama gemilerin hepsine çıkıyor, asker çıkarıyor ve onları oraya girmemeleri konusunda yıldıracak faaliyetlerde bulunuyor. Her seferinde de Vietnam'ı bu çok rahatsız ediyor. Hanoi yönetimini çok rahatsız ediyor. Evet, yani açıkçası Çin'in korkutmaları olmasa belki Vietnam bu kadar hızlı bir şekilde Amerika'ya doğru kaymayacak. Ama şu an itibariyle Çin korkutuyor. Vietnam'da Amerika'ya doğru kaymaya başlıyor. Amerikan yatırımlarının Vietnam'da artmaya başladığından bahsetmiştik ve Nike zaten yıllardır Vietnam'da bu yatırımlarını yapıyor, üretimini yapıyor. Son dönemde Apple'ın cep telefonu ve bilgisayar üreticisi Apple'ın bazı tedariklerini Çin'den Vietnam'a kaydırdığını görüyoruz. Yani zaten Amerikan politikası çerçevesinde Çin'le bağlarını azaltma kararı almıştı Apple. Vietnam'a doğru kayıyor şu anda. Sadece Apple değil, Google da tedarikçilerini Vietnam'a yönlendiriyor. Yani Apple ve Google iki bilişim ve bilgisayar teknolojileri konusundaki firma Vietnam'a doğru yönlendiriyor. Son dönemde çıkan haberlere göre Boeing de, yani Amerikan uçak üreticisi Boeing de Vietnam'ı düşünmeye başladı. Vietnam'da yatırım yapıp orada bazı parçaları orada üretme yoluna gitmek istiyor. Enteresan açıklamalar geliyor Vietnam tarafından da. Vietnam ordusu silahlarını genelde Rusya'dan alırdı. Rus silahlarıyla donatılmış bir ordu. Ağırlıklı olarak Rus silahlarının en büyük alıcılarındandı Vietnam. Ama son dönemde Vietnam açıklamalar yapıyor. Diyor ki biz diyor sadece bir ülkeye bağlı olmak istemiyoruz. Savunma sanayi konusunda çeşitlendirmek istiyoruz dedi. Ve geçen yılda bir askeri silahlanma, savunma fuarı yapıldı Vietnam'da. Bunun da en önemli sponsorları iki Amerikan firması olan Raytheon ve Lockheed Martin'di. Lockheed Martin dünyanın en büyük biliyorsunuz savunma firmalarından bir tanesi. Bunlar Vietnam'la yakından ilgileniyorlar. Büyük ihtimalle Vietnam'a silah satışı konusunda belki ortak üretim konusunda da önemli gelişmeler yaşanabilir. Yani son 10 yıl içerisinde Çin'in saldırgan tutumu ve işte Rusya ile Ukrayna savaşında Batı'nın karşı karşıya gelmesi ve diğer sebepler, diğer nedenlerle birleştiğinde Vietnam'ı yavaş yavaş Batı bloğuna, Amerika'ya daha doğrusu yakınlaştırmaya başladı. Vietnam şeye çok emeleniyor, Hindistan'la Amerika ilişkilerine. Çünkü en son Amerika ile Hindistan arasında bazı anlaşmalar yapıldı. Teknoloji, savunma ve eğitim anlaşmaları. Vietnam şu anda bir blok haline gelmek istemiyor. Amerikan bloğuna girmiş görüntüsünü vermek istemiyor. Ama işte eğitim alanında, teknoloji alanında, ekonomi alanında bazı anlaşmalarla ilişkileri yakınlaştırma, belki en fazla Amerikan silahlarını satın alma şeklinde bir düşünceleri var. Diğer taraftan baktığımızda ise Amerika Birleşik Devletleri Çin'in etrafını kuşatabilmek için, Çin'i zor durumda bırakabilmek için ittifak sistemini genişletiyor. Biliyorsunuz Güney Kore Devlet Başkanı, Çin Başbakanı ve Amerikan Başkanı geçtiğimiz haftalarda Camp David'de Amerika'da bir araya geldiler ve bir ittifak şekillendi. Yani üçlü bir ittifak şekillendi. Kime karşı? Çin'e karşı. Amerika'nın Tayvan'la ilişkileri de zaten baştan beri gayet iyi. Tayvan'ı silahlandırıyor. Yine en son bir silah satış kararı geçti. Amerika'nın Filipinler'de, hemen Çin'in güney doğusunda yer alan Filipinler'de askeri üsleri var ve diğer ülkelerle de ilişkileri iyi. Hindistan'ı da Çin'e karşı ne yapıyor? Amerika o kampın içinde tutmaya çalışıyor. Henüz Hindistan kararını vermiş gibi durmuyor. Biraz daha tarafsız görünüyor ama Batı bloğuna daha yakın olduğunu söyleyebiliriz. İşte Amerika Vietnam'ı da bu kampa almak istiyor. Ama ne pahasına almak istiyor? İnsan hakları eleştirmenleri özellikle Vietnam ve Hindistan konusunda Amerika'yı çok eleştiriyorlar. Hindistan'da Modi belki Hindistan tarihinde
insan hakları konusunda en böyle sorumlu başbakanların başında geliyor. Modi Hint milliyetçisi, aşırı bir adam. Diğer etnik ve dini gruplara karşı çok pervasız açıklamalar yapabiliyor. Ve Amerika geçmişte çok eleştirdiği bu lideri sırf Çin'i kuşatabilmek adına küresel liderliğini koruyabileceği ümidiyle destekliyor. Benzeri bir durumun Vietnam'da da olduğu söyleniyor. Vietnam'da ciddi baskılar var muhaliflere karşı. Hapiste pek çok muhalif bulunuyor. Yine din özgürlüğü konusunda da Vietnam'a dönük çok ciddi eleştiriler var. Bu insan hakları dernekleri Amerika'yı ve Başkan Biden'ı ilkesiz davranmak, riyakarca davranmak veya çifte standartla hareket etmekle suçluyorlar. Evet, bu suçlamaları da belirttik. Sadece Vietnam ve Hindistan için değil, Amerika'nın pek çok alandaki politikası için bu tür suçlamalar yapılıyor. Vietnam için de yapılıyor. Evet, Amerikan Başkanı ile Vietnam Komünist Partisi Genel Sekreteri Nguyen Phu Trong bir araya gelecekler. Yani beklenen bu. Nguyen Phu Trong'un işte o ziyaret esnasında Başkan Biden'la görüşmesi bekleniyor. O görüşmeden bakalım ne çıkacak? Bir anlaşma yapılması basına sızdırılan haberlerden bir tanesi. Vietnam, Amerika. İki düşman dost mu olacak? Hasımlar dost mu olacak? Bizler de merakla izliyoruz. Pasifik'te, Güneydoğu Asya'da sular ısınıyor. Gerçekten ısınıyor. Sonuçlarını heyecanla takip ediyoruz. Bugünlük bu kadar efendim. Bir sonraki yayınımızda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalınız.